So mi wä kɔn ŋuɔk ni Nuɔrɛ la yieen nɛy ti caap kɛnɛ caap Nuɔrɛ, so i̱ kɔn ko̱riɛn bi luäŋ. Banɛ ko̱riɛn kulɛ luäŋ through kumɛ. Kɔn kumɛ mɛ gaat kɛn wä bikɛ te thi̱n. So bikɛ ŋuɔ̱t order dee kɛ bi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. A jiɛn i̱ kual ben dɔp kɛ Riɛk Macar. Inɔ. Nɔmɔ lɛt Salva Kiir thi̱n bum. Ɛn täämɛ cɛ ku jɔɔc ɛ Salva cɛ ku wä thi̱n, cɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ ku näk cɛ ta̱a̱ ilat kɛ Jiɛŋ Council, ci duɔ̱ɔ̱r ku tuɔɔk ca na ku nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö ca mi jiɛk lat. Mëëdan Salva Kiir kɛnɛ car wi̱c gɔ̱rä. Cɛ lɛl kɛ wi̱i̱ rɛy cieŋ la yɛ car jɛ mëë nɛy car kɔn nɛy tin wä Jiɛŋ Council tin te duel gɔ̱rä yɛ min ta̱a̱ bɛl liɛɛr so thil mi dee na lɔ thiec nhiam kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛn dɔ̱ pek la South Sudan ni kɛn jɛ Africa dɔ̱ mi jɛ te kuäär i̱ thiec kä Africa dee kɛn jur kɛ yio̱w. Bat ɛn ɣöö kɛn ti la wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ci kɛn ŋäc mɛn dɔ̱diɛn bä ɣöö cikɛ Nuäärä dhɔl ni wal mëë tekɛ kɛɛl Nuäärä, Nuäärä in te kɛɛl kä dee kä. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö nɛy ti kui̱ go̱o̱ny. Ɛ cäŋ wa näk bä thil nɛy ti cum ti bä go̱o̱ny kä kɛ ti bi cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn lat. Mi wëë cu ya Riɛk Macar kä rap bi yu guɛl kɛ ji̱ thuk banɛ Riɛk cu käp. Ci mëë ŋäc kɛn ɛn ɣöö mëëdan ëë canɛ yiëth ɛ 91 ci Riɛk kac raar tha̱a̱ŋ nath, tha̱a̱ŋ nath cikɛ duɔth kɛɛl ɛn ëë kɛ William Nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn ëë kun Nuäärä lɔ näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Nɔmɔ i̱ kɛn yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɔɔr ŋäc kɔn ni wän ɛn ɣöö ram mi ci duundɛ cɛ a guic ɛ duɔɔr la wee a nhɔk ɛn ɣöö lat kɛ duɔɔr ram mi dɔ̱diɛn jɛn bɛ wä support mɛ lat kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Bɛ kul wee a support te bi wä lɛc ni ram mi ku duɔɔr lat. So biɛ rɔ mɔ cɛ Salva naŋ kä Riɛk mi di̱i̱t mëë international community wä bɛ raar ku na kac nhial social media ti dial ya nyuɔth ca ŋɔak di kɔt ya jak cɛ la näk ɛ dan ɛ näk kɛ rɔ ji̱ muɔth. So i̱ Salva Kiir cɛ jɔɔc ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti diɛl lat kɛ ji̱ cikɛ jɔɔc ci na ri guath jɔk kɔɔrɛ ku nɔmɔ Riɛk. Salva Kiir ti ji̱ riɛkä. Kä ɣöö dee dhil cɔl ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n ki international law. Nɔmɔ tämɛ jɛn ku yɛn a guic ku Salva Kiir ku rɔ gaŋ wi̱i̱ kɔam. Salva ci ɣöö lɛl kɔm nhɔk ku kɔm bä thilɛ mi lɛl dɔ̱ŋ a lɛn thi̱n mɛn guic ŋɔak diaal kukɛ la̱t nɛy ti kɔr a la Jiɛŋ Council kɛnɛ Nuäär wewni. Bi Jiɛŋ Council bi kɛn decide ba Salva Kiir jal tha̱a̱ny jɛ ba Nuäär wew min jiök wiaa ka assignment wiaa lat assignment dɛ bi Nuäär wewni bi wä. Kiir mɛn gaŋ rɔ kuäär kä ɛ kui̱ duer nɔmɔ ko̱ cɛ ŋa̱c in wä cɛ duer rɔ wä rɔ dui̱ muɔ̱ɔ̱n ba kɛp. Mi wee kuäär päl kulɛ gɔaa ni rɔ gaŋ kuäär kä mɛn mɛ dɔ̱ dee cu li̱w kuäär mɔ. Ko ba kɛp nɛ ba wä yɛn ko bi story dee bɛ jiɛk. Nɔmɔ puɔ̱ny kɛl mi gaŋ Kiir kuäär kä. Puɔ̱ny in dɔ̱diɛn ɣöö Kiir kɛnɛ Jiɛŋ Council. Gɔny kärɔ̱diɛn. La ja̱a̱ŋ a ɣɔn ɛn ɣöö ji̱n Kiir di lɛ step down kä yɛ thil mi luäŋ kä ŋa̱t bɛ lar kä mëë bumbum ëë cia naŋ thi̱n. Cia ja̱a̱ŋ nak nam wa step down ba kɛp ɛ kum wec mɔ. Ba wä ŋuɔ̱t. So bi story rɔ bɛ jiɛk gɔaa nɔ a liɛw ji̱ ŋa̱t kä bä yɛ li̱w la ŋuɔ̱t ɛn kuäär ba cu lam kä dun a liak. Natural ɛn ba ŋɔak lɔ lat kɔr bi ŋuɔ̱t mɛth kä ba kɛp ba wä yɛn kä ba wä ŋuɔ̱t ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bɛ jɔɔc ben la Torres gɔaa bɛ story ja̱a̱n bä bɛ lɔ yar yɛn nɛy tëë kɔn i̱ kuäär jiök lɛ ni. So nɔmɔ bä la nɛy ti la kɛn ya jiäk a bec kä kɛn i̱ jiök Kiir la ni a puc. A jɛn kul tek ɣöö ci ja̱a̱ŋ ci kär lua̱ŋ kɛ jiɛn kɔr Kiir exactly ɛn ɣöö dee kɛn Kiir lar Kiir ci kuäär, but cikɛ Kiir lo̱k ɣöö ɛn duŋ Kiir bä mëë ku kɛn lat ci mi gɔaa cɛ nɛy diaal cɛ kɛ ja̱ cuc ci na cuc kɛ bɔth. Cɛ nɛy diaal affect. Mɛni kɛn ja̱. Ku duɔl wi̱i̱ a tek ɣöö mëëdan kɔa jiök jiɛ tet ɛn ɣöö nɛmɛ tëëni. Kɔn ni thimɔ ba dhil kip ɛ nɛy tëë kɔn i̱ lat ɛn ɣöö ba nɔmɔ ba lat. So nɔmɔ ɛ kɛl mi ku Salva Kiir gaŋ kuäär kä kɛl mi däk kɛ Jiɛŋ Council ti la diaal ɣɔn ɛn ɣöö dee jiök lɛl i̱ step down. Salva Kiir mɛn dɔ̱diɛn lɛ dee bum kɛ kui̱ gan kɛ ɣöö dee kuäär dee naŋ kɛ ɣöö dee kuak ti tɔt tekɛ South Sudan dee kɛ nyɔk käni. Dee kɛ ɣöö tɔ̱ somewhere kɛ ɣöö ŋäc jɛ gaat kɛ ci kɛn bi lɛ tekɛ South Sudan la citizen ti bi gɔw. Mi ci cu li̱w bi gaat kɛ bikɛ ro̱diɛn i̱ bar. Gua̱n thi Salva yio̱w naŋ thi̱n bikɛ company kiɛn lɛp bikɛ wä te thi̱n wi̱ni bikɛ wä luny jɔk la bi lɛ wä luny ni gaat dööri jɔk ci wi̱c na ruëëc kɛ history dɛ. Kɛ ɣöö kɛn ila gaat ti nööŋ parliament ti dee kɛ lɔ näk. A ji̱ Junub Sudan dee kɛ ka̱p. So dee ciaaŋdiɛn dee lɔ bɛc kä South Sudan. Kɛ ɣöö nɔ bä lɛt Salva Kiir a bum kɛ ɣöö ɛ gua̱a̱th tɔr ma naŋä kɛ ɣöö ba kuak ba dee raar. Cɛn kɛl ɛn cia cu ŋa̱c ɛ li̱w bia rɔ i̱ bar bia wä nyuur kut kɔm ni kun bia wä lɛr ɛ wi̱ni cia luny kä South Sudan. Ala puɔ̱ny da̱ŋ jɔk ɛ tɔ̱ ɛ kɛn tin gaŋ Salva Kiir Mayardit kuäärä ci ɣöö Salva ɛ gɔaa yɛn nɛy tin kɔn ɛ bi lɛl i̱ ca jiök Salva ɛ gɔaa ɛ tin ɛmɛn Salva ku gɔɔydɛ la ŋukä cɛ ŋɔak yar ti diaal wec cɛ yar ci wec cɛ thil ŋɔak. Ci nɛ diaal ikɛ cuuc kä nakä naan i̱ ciaŋ. Gua̱thni diaal mɛn in Jup mɛn kool ti thi̱n la seat nakä naan rɛydɛ. Teni liaal thi̱n i̱ ciaŋ kɛnɛ buɔth. So rɛw tɔ̱ mi tekɛ thi̱n kä wec. Thilɛ mi lät kumɛ ma i̱ kumɛ i̱ fail kɛ ɣöö kɛ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m security kɛnɛ poverty. La buɔth. Guamɛ Nuäär Wewni mɛ bum kɛ jɛnɛ. Ala Nuäär Wewni mëë dan ɛ duɔl Jiɛŋ Council, mëë Jiɛŋ Council cikɛ duɔl ni mɔc kɛn duŋdiɛn ku lat ni ba Nuäär nak cikɛ Nuäär Wewni ci kɛn kɛ ben go̱o̱r duɔɔk ba kɛ ben use kɛ jɛ kɛ bikɛ te jiɛ luɔk ciɛŋ kɛl ki bikɛ buɔ̱m. Nuäär bi kɛn kul distribute kɛ mi Nuäär wä te kui̱ kɛl ba bɛ ŋot bɛ kɔn nyɔk nyaŋ. So mi step nhiam wä ban Nuäär ban kɛ da̱a̱k. Bikɛ yiëth kärɔ̱diɛn bi buɔ̱mdiɛn bi kulɛ balan banɛ nɛy tɔt ci percent ti tɔt i̱ ti raar ɔ. Banɛ kulɛ nyuak kɛ nɛɛkiɛn kɛɛl kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn banɛ jek kɛ yɔw. Banɛ kulɛ thuk yɔc kɔn thuk ba nɛɛkiɛn ba ben nyɔk jek ala half ba kulɛ nyɔk mat kɔɔr. Nɔmɔ ca Nuäär Wewni ca cu jiök ni wä yɛn ɛn tämɛ go̱o̱r kɛ wä dee lɛ la kua̱r bat tëëkɛ päm mi gaŋ yɛ. La Riɛk Macar mɛ bɛ yar ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋa̱c kɛ pɔl loc kɛ la raan yɔ a jiök ji̱n, ji̱ raan ram mɛn, ɛŋu ci bɛ la puɔ̱ny nɔmɔ. Luk yɛn kɔn Riɛk Macar mi yi kuäär go̱r luäk, lo̱k ni kuäär wal. Bia ba bɛ lɛ la kua̱r. So ca Nuäär ca kuɛk kɔn Riɛk Macar. Ci mëë ci kɔn ŋa̱c a Taban cuɔ̱c na cop ni kɛ ɣöö dee Riɛk Macar näk ɛ tetdɛ. Cua Lo̱l Gatkuɔth bɛ nyɔk kuek. Kä pay ka̱m raar thiec ji̱n ca yiɛn ja̱ŋ Riɛk a lony. Inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ca Nuäär Wewni cua yo̱ moc kɛ different motivation. Ciɛ dɔ̱ bikɛ ŋɔak wä jek cieŋ kɛl mɛ Gatwec Mac mëë näk na mëë dan kɛ Jubɛ door to door kɛ ɣöö jɛn in näk na kɛ ɣöö jɛ la chief of staff. Ŋäcɛ ni ɣöö dɔ̱ bɛ te thi̱n chief of staff la ca bi woc thi̱n ca permission ɔ ja̱a̱ŋ ɣöö bi ja̱a̱ŋ ɣöö kal piny cɛ ŋäc. Duŋɛ jɛ bi ja̱a̱ŋ mun kal piny cɛ mɛn kuɔ nyuur Jubɛ. Cɛ mëë dan ëë cɛ la̱t cɛ dee la̱t. Mi cɛ lo̱k ni ɣöö ka̱a̱c raar dee biɛt biɛt dee resign dee wee ca Nuäär bi näk ɛ tetdä. But kui̱ mëë bi wä tuɔɔk nhiam kɛn ɛmɛn bi wä tuɔɔk nhiam kɛn analyze. Ca deceive, ca pɛl, ca ɣɔam. Nɔmɔ tɛ mi ci Nuäär Wewni nööŋ ɣöö ci kɛn yio̱ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn already canɛ jiääk. Kɛ ɣöö ci kɔn nɛ, kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ca kɔn lo̱k. Ɛ nɛ kɔn. So mi kɔn fail the same thing la ta̱a̱ dual kɛ Salva Kiir kɛ kɔɔt ɔ bä. Ɛ jɛn dual kɛ Nuäär Wewni kɛ Nuäär ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäc kɛn mi ɣöö fail ɛ wä ben gaat Nuäär in thuɔɔk bi ciaaŋdiɛn bɛ bɛc rɛy Nuäär. Cäŋ ba päl thiäŋ ba lät kä kɛ so thilɛ gua̱a̱th mi raan lat jiɛk ɛ yɛ kiɛ ka̱a̱ru kä bi kɛk du bɛ jiɛɛk. Nɔmɔ cikɛ yo̱o̱k ŋuäni ɣöö kä ɣöö nɛy ti dɔaar instead of apology kä community cikɛ yo̱o̱k lat ni ɣöö kä cɛ ku tëë nɛy kɔn ɣöö ŋa̱c canɛ jiɛɛk kuan destroy ni community. Nɛɛkiɛn gɔw ti ŋäc kɔn kɛ gɔw ti ŋɛɛth kɛn kɛ cɛ mɛ ti Riɛk Macar kɛn ɛ ben rɛ gat Nuäär mɛ ŋa̱th kɛ mɔ tëë thuɔ̱k bakä ka̱m bi kɔn kɛ sɛt kɛ ja̱a̱ŋ bakä näk. Köömi kɔn näk ban te chance dup rɛ chance nhiam. Ɛ ɣöö dɔ̱ dɛr wi̱cdiɛn wi̱c yiec kɔn kɛ ɣöö kɔn senior ɛ kuum dee kɔn ben la kua̱r. Mɛ rɛw dee ɣöö ŋot kɔn rɔ ŋa̱ny kä ɣöö sacrifice banɛ cu li̱w ɛ kɛɛl. Bikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ niɛwni bi kɛn ɛ lɔ jek. Kä wiɛth thi̱n ɣöö canɛ kɛ yiɛn kiɛ canɛ kɛ näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl so bɛ delay mɛn bɛ nööŋ kä kuäär Nuäär mɛ banɛ dɔ̱ŋ dee raan cu li̱w bä. Dee ŋɔak cu lɔ la̱t ɛ thilɛ ji̱. Rɛwdɛ bä the same thing. Ɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ lät ɛ bum bikɛ gaatkiɛn bi kɛn naŋ gua̱n dhi kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö i̱ gaatkiɛn cɛ kɛl i̱ kɛn bi tekɛ South Sudan kɛ ta̱a̱ kɛ tin jiäk i̱ kɛn kɛ lät kä Nuɔɔrä. Ala gua̱a̱m ɛ wä mat thi̱n bä kɛ Salva. Mɛn dɔ̱diɛn kä Nuɔɔr wewni. Ɛ jɛn kä Nuɔɔr wewni. Tekɛ kɛ dup ti ŋuan. Ti ca kä classify into different level, into different sample group. Tëëkɛ nɛy ti lot ni jɛ ɛn ɣöö ba Nuɔɔr ba dhil näk. Kɛ ɣöö dɔ̱ dee kɔn te chance kɛ ɣöö dee kɔn kuäär jɛ kiɛ mɛn te Taban dee ŋa̱c kɛn i̱ kɛ Lo̱l Gatkuɔth kɛn tekɛ la hunter kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ kɛn ni dɔ̱ bikɛ kuäär jɛ mi a riɛk näk. Ɛn ɣöö ŋot ɛn yuɔth kɛn kɛ the same time ca ɣɔm kɛ mëë ɣɔm kɛ Gatwec Mac ɛn ɣöö näk Nuɔɔrä. So kui̱c kɛ ŋot ɛ bä ci kɛn kɛn ɛ ni ŋa̱c mɛn mi kɛn ɛ kulɛ wä jek at last. So tha̱a̱ŋ nath tekɛ la ɣöö thil ni gua̱a̱k lɛ raan cuɔth kɛ jɛ mi dee raan rɔɔdɛ bar kɛ ɣöö ca passport ni kiɛn käp kɛ ɣöö nɔɔnɔ bi dhil tekɛ kumɛ la lɛt i̱ ci nhɔk kumɛ kä ci nhɔk rɛc mi thil ni gua̱a̱k jiɛɛn i̱ jɛ. Ci mëë ti wi̱i̱ can puɔ̱t buɔ̱m ni tëë ca naŋ i̱ Jubɛ ɛn tɛɛ ci kɛn Jubɛ cieŋ i̱ nhɔk kɛn thil ni gua̱a̱k jiɛɛn kɛ raan nyɔk mi puɔ̱ raan rɔɔdɛ jɛ dee raan ben riap bɔl dɔɔr. Ca gak kä Jubɛ wan. Nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n bä tin ku kɔn lɛ guic tin bit ci kɛn kumɛ nhɔk dhal duɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱k jiɛɛn kɛ jɛ. Ɛ group kɛl ɛnɔmɔ. Group in dɔ̱diɛn kɛ nɛy tin kɔn in tin kɔn na la ɣöö ci kɛ lɛp nɛ la thuk. Raan wee nɛy tin duŋ kä mɛn mɛn dee wä command dee kɛ wä näk tin la General Lat. Ba i̱ moc kɛ yio̱w bi gaat naŋ kä Uganda. Ɛ third group. Mɛn guic kɔn wuri al ma bä dhɔli. Wɛl nyiɛɛkni. Kui̱c mɛ bä gaa jak na thin ti General Lat kuac ciötkiɛn. Kɛnɛ gaa jiök kɛ. So kɛ nɛy tɔ̱ ca kaŋ kaŋ gɔr. Ba i̱ moc gɔr bi yɛn a military officer ti dit. Duni ɣöö lat nɔmɔ raan la wecdɛ wi̱i̱ a kɛp bi cua area commander thin. But bi wecdu kɛp kɛ title mi jiɛɛŋ mi a wä lath wi̱i̱du wër la jaŋ. Ɛ do̱ wi̱i̱ la jaŋ mɔ kä ca nuɔ̱ɔ̱rä näk ɛ ja̱a̱ŋ bi nuɔ̱ɔ̱rä ji̱ cu bi lo̱k bi ko̱r cu te thin wanɛ lo̱k ɣöö bi wi̱c kɛ ɣöö ci ben kɛ ben jiɛɛŋ. Bi la jaŋ bi kɛ title ram mi ci na näk. Mi thil thuɔ̱k mi lätdɛ. So nɔmɔ ca wi̱i̱ lo̱k kɛ jɛ bi ko̱r cu te thin ko̱r ɛmɔ a benefit kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bi population bɛ reduce both side. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn la nuɔr wewni yɛn in kɔn la nuɔr wewni a bä kudun ba ben kaŋ ni wä tëëk mi thuɔ̱k mi ba lat. Yɛn kaŋ ni yɛ. Ɛ kɛn nɛy ti ko̱ kɛn ŋa̱c in wä tëëkdiɛn cɛ jiɛɛk kok lim mi liaak kɛ duɔ̱ɔ̱m bikɛ na kaŋ ɛmɛ bi raan cu dɔŋ bɛ li̱w. Mi thil mi ci nak ɛ kaŋ. Third agenda ɣöö kuanɛ wee ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bäkɛ ku la̱t yɛ ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ. Ɛ la tëëkɛ riɛt ti canɛ liŋ ɛ gaat kɔn ti ci kɛn kɛ la̱t. Mëëdan ci wut i̱ cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Cɛ lar cɛ bä wee mëëdan cɛ ŋi̱n ni̱n ti den dee ti kɔn ni da̱a̱r ɔ kiɛ ni jɔk cɛ lar ni wee kɔn canɛ Salva Kiir Mayardit canɛ pal. So cɛ pɛl thokdɛ ni ɣöö Salva ci ɣöö gɔaa ba dun a dhual kɛ jɛ. Kä Salva bä jɛ cop kä level mi ba pal jɛ bi na ba kulɛ läŋ ni jɛ nuɔɔr bi nuɔɔr bikɛ dhil bikɛ mualkiɛn yath piny nhiam Salva Kiir bi Salva bɛ tin dee kulɛ lat hath kuäär bɛ kulɛ lat kä nuɔɔrä. Mi nyuɔ̱n ɣöö cɛ jiɛn a kuäär kɛ kuäär kɛ kuak ti kuak nɛn diaal ca i̱ ku lath wi̱i̱dɛ la muthul kuul da̱a̱k ji̱kiɛn. Ci kuak ku ti kuul da̱a̱k na kɛ kuak nɛn diaal ti kuul da̱a̱k ji̱kiɛn kuul nyɔk kɛm ji̱kiɛn a pɛr kɛ ci ram kɛl mi di̱i̱t bi naŋ bi ram a dɔ̱diɛn bä. Ɛ jɛ luɔt kuäär ɛnɔ. But ci Salva wi̱i̱ a ɣöö jɛ la gua̱n kuak ni mɔ kuul na la moc nɛy ti can ti thil ŋɔak. Kɛ kuak South Sudan. Köö nɔnɔ banɛ dhil pal mi gɔ̱a̱r raan wä bɛ survive bɛ kuak jek kä bi lia̱a̱ bɛ thil kä jɛ. Cɛ pɛl thok Lo̱l Gatkuɔth canɛ nɛn kɔn diaal kɛ ɣöö lar ɛ kä social media ca lanɛ kɛ rɔ math. I̱ kɔn kuääri canɛ pal mɛmɛ ta̱k te nɛ ruɛt te dee cakɛ cuathɛ. Ɛ pal ɛ kä ɣöö pal nɛ. Mi wä yɛn pal bä wä yɛn pal cɛ ta̱a̱ läŋ nɛ jɛ. Raan mual wi̱i̱ a yiɛth piny bi̱i̱ ri Fort Kuɛn cɛ ciek la yɛ mual kɛ yath piny nhiam Salva Kiir. Kä läŋ jɛ la pal ɛ kɛ lat la luth jɛ ni kɛ luth ni di luth Kuoth. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä tin diaal ɛ go̱o̱r yɛn kɛ bia jɛ kä bia te jiac ni kɛ jiac ti guic yɛn kɛ pa̱ny ni kɔt. Lɛ rɔ la example. So riet ɛmɔ riet mi nyoth ɛ gɔaa ni wä gaat kɔn. Ci ka nɛy ti dual kɛ ja̱a̱ŋ ku kɛ läŋ ni ja̱a̱ŋ. Ku ja̱a̱ŋ ɛn ɛ lɛ bɛ lɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ dee lät kä yɛ go̱o̱r yɛn ɛ ba yɛ pal la Kuoth kä South Sudan. No problem dee raan lɛl bä la thanam dee na wä luaak dee na wä a pal. Ku ɛ thil gua̱a̱ bakɛ wä thi̱n kä yɛ nɛy thil buɔ̱m mi bakɛ luäŋ yɛ. Ku kɛn lɛ ben ŋi̱i̱c kä na ti la ji̱ ti la nɛy ti kɔ̱kiɛn tin lo̱k ɣöö dee mi jiääk mi ɛn ɛmɔ la̱t. Kua lɛ ben ŋi̱i̱c kɛ dup ti kɔ̱kiɛn ti gööl. Kä ɣöö kaŋ na yɛn lɛl nɛ nɛmɛn, lɛl nɛ nɛmɛn, Salva Kiir canɛ kɛk di lɛl. Ɛn kɛk ɛn daan gualɛ nööŋ la pal. Ca wä nööŋ la mi kua support ni kä ɣöö ŋut dee cua lɛl ni kuäärä la ram la kɛk la cual ni party jɛ la lɛl kɛ mɔ ci SPLM wä yɛ jɛn mɛ gɔaa kä ɣöö jɛn SPLM i̱ kula party mi käm South Sudan raar. But ca party dee päl bi wiaa di̱t ni ciöran lɔŋ la lat ni ciöran. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱mɛ, ruac riet ëë ca lat wut i̱ al Taban Deng Gai mëë lar jɛ gua̱a̱n wut i̱ cɔal i̱ Riɛk Macar ci Kuoth. Nyuuth na ɣöö Riɛk tekɛ ko̱o̱r dee kɛn dhil ja̱a̱n nak kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. So mi ca Riɛk näk dee kul tekɛ chance ko̱o̱r dɔ̱ dee kuäär dee kul jek. Kä ta̱a̱ yɛ lät ɛ jɛ. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ mi cikɛ Riɛk näk kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ lo̱k ni puɔ̱ny ri kɛ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö duŋ lo̱k kɛn puɔ̱ny ri kɛ ca nyaari kɛ ca dee lɛ kuɛn kɛn kɛ ɣöö raan mi lo̱k jɛ la lo̱k kɛ ni jɛ personal. Ci na kuɛn kɛ jɛ. Mi wä kɔn kä thuɔ̱k. Ala kuën i̱ lät kɛnɛ political marriage mi lat kɛ ca rialikä. Ci na lɛ mac in rɔ ca nyaar wä din ɛmɛ tɛn kɛ ɣöö nyaar wä bä lo̱k raan raan dee raan nyaar kɛ wä thil duŋ kuak ni mi puɔth. But kuën i̱ kɛn lat in Salva Kiir kɛnɛ Riɛk Macar in wä bi kɔn kuɛn. Mi la wiɛl i̱ kä kɛ. Nɛy ti ŋäc yɛ lo̱k kɛ ro̱o̱diɛn personal ci kɛn dee kuɛn. But ɣöö lo̱k politic mi lät kɛn political game. Jɛ ni ŋäc kɛn dee marriage bä dee ti thin bä dee kɛn kuɛn mi ci kɛn la nhɔk kuɛn kɛ. Kui̱c Taban ɛn ɛmɔ, i̱ Taban mi tekɛ ɣöö mi ca Riɛk näk dɔɔr dee moc, ɛn Riɛk mi ca näk kɛ jɛn political game lat kɛ mɔ. Ɛn ɣöö dee lɔ nyɔk man kɔɔr bä kɛ ɣöö mɛ lo̱k ca lo̱k ni puɔ̱ny Riɛk lo̱k ni ɣöö Riɛk a ca lar ɛn ben ɛ kuäär. Kä Nuäär, ɛ Nuäär ci lar ɛn ben ɛ kuäär, yɛn Nuäär nyuɔrɛ. Ɛ nɛy ri rɔ kɔn ja̱a̱ŋ la bi nɛy kuäär ɛ jek ala nɛy bi yɛn jek ni jɛn ba ɛ thil mi lat yɛn ɛ thin. Ɛ jɛn objective ɛn lät ja̱a̱ŋ. Kui̱ gaat Nuäärä jɛ la raan wee dɔ̱ mi ɛ ŋak näk. I̱ dɔ̱ lɛl ɛn ɣöö dɛ̈k ni ji̱ ŋak mi a mi ci ŋak näk ba i̱ bi nyɔk muɔc bɔk ram mi tɔt mi kɛn lɛl ba i̱ bi näk ɛ yɛ nyɔk inɔ bia rɔ näk kɛ rɔ mɛ bia bɛ wee a baŋ thilɛ mi bia jek ɛ ŋak kɛl bia rɔ thuk kɛ rɔɔdun. Baŋ thilɛ kuäär bia jek ba ŋak ɛ yɛ bi kuäär jek yɔm yɛ dɔr cɛ ta̱a̱ ya näk ŋak ba lɛl. Cɛ mëë na̱k kɛ Ga̱a̱c Tut kɛ Nuäär tëë kɔn ɛ te kui̱ kumɛ. Ka̱n kɛ ben ka̱m kuäär ci Gäräŋ ben ŋuɔ̱n kuäär kä. Ca Riɛk Macar bä tɛ mi nak jɛ bä kɛ Taban bä dee ŋuɔ dee Taban nyɔ näk ram mi dɔ̱diɛn kɛ lo̱l Gatkuɔth dee lo̱l nyɔ näk ram mi dɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r kɛ ni kuäär kɛ raan wä lar ɛ cɛn kuäär lɛ go̱o̱r. Bi duŋni kɔc nyuur la ŋa̱t ci mɛn ci lo̱l cɛ rɔɔd a lɛ nu gɔaa ni bä pal Salva Kiir thilɛ kuäär go̱o̱r bɛ dhil tikɛ lo̱l. Kuɛ cɛ kuäär go̱o̱r. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ riɛt ca lat, mɛn ca lat kɔn wutdan mi thuɔ̱k. Lat na gak na jɛ guam kä ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ cɛ mi gɔaa cɛ lat. Kɛ jɛn bɛ nyuɔ̱th kɔn cɛ rɛ kɛ riɛt ca lat mëëdan wä lony. Mëë cɛ lar ba kɛ wä näk mɛ ɣɔk. Riɛt ɛmɔ bëë raar thok ja̱a̱nɛ. Cu tha̱a̱ŋ nath ga̱a̱c wä lony riɛt jiɛk lat kä gulɛ bɛ nööŋ ni kɔn malum. Kɛ ɣöö dee kɔn rial kä mëëdan duŋ ca liŋ ni riɛt lony ëëdan kɛ na te thi̱n mɛn tëë ku la̱k lɔ näk. Ɛ mɛn jiɛn ŋäc kɛn ɛ ca wä kɛn. Kɛ thilɛ mi dee kɛ jek. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk ɛn tamɛ kä wut mi yal Wäl Nyɛk. Ci Wäl Nyɛk cɛ nyɔk lɛt kɔn ɛn ɣöö ala kɔn mɛc biakä luɔc jɔk. Ala kɔn lath kiɛɛr nööŋ nɛy ni guamɛ kɔn gaatkun nööŋ nɛy ni guam kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ cikɛ dual. Ci kɛn ŋa̱c ca Nuäär bi lɛ luäŋ kɛ thuɔ̱k kä ca ko̱r Nuäär bi luäŋ kä ci ko̱r Nuäär cɛ bi thuk. So yɛn gaat Nuäär te dee ti kua wä kua̱r wä näk ala yɛn kä rɔɔdun bi wä thuk ni yɛn. Yɔn cia nɛɛkun ti wä thuk bia yɛn cuɔ succeed la kua̱r. Kɛn kan yɛn wä thuk cikɛ näk ni yɛ kä bikɛ yɛ cu thuk bi kɛn bi nɛy cu mɛc guic nɛy bi nɛy wä lat. Kɛ ɣöö jɛn wä mi a Nuäär tin Nuäär wä wä thuk bi ja̱a̱ŋ cu wee ma lat kɛ. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ mi nhɔk yiëëth kɛ Nuäär rakɛn. Ba mal cu lat bɛ ko̱r yu cuɔ̱ŋ i̱ ci ja̱a̱ŋ kɛn ca näk ni Nuäärä. But jɛn gua̱a̱th in kualɛ bɛl thi̱n bä ci ɣöö ca dee bɛl bɛl jɛ kɛ ɣöö mi kuɛ ŋa̱c inɔnɔ. Ɛn ɣöö kua ji̱ jiök ji̱n ɛ bi ɣöö thuŋ ji̱n ɛn mi ɛ cɛ kum ku dhal wä näk nɛɛku ji̱n. Dee rɔɔd thiec kɛ ɣöö mɛn kualɛ näk na ɛŋu na ci ɛŋu lɛl mi kualɛ näk ni kɛ mɔ cɛ kuoth cɛ ku dhal kum ɛ näkdiɛn ɛŋu car jɛ mɔ ba na näk. So nɔmɔ dee rɔɔd thiec kɛ ni la citizen wi̱c ti ci bä wec dɔ̱diɛn kulɛ ben mac ni wec. Kä mi nakä na ca go̱r nɔ nɛy tɔ̱ kä nakä näkdiɛn i̱ jɛn bia solution. Kulɛ kɛn thi̱n di ji̱n do̱r in te guam mi. Mi nakä kui̱ do̱r kɛ cual kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bia rɔ ku näk yɛn kä rɔɔdun yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Riɛt ɛmɔ ɛ riɛt mi nyuth kɔn ɣöö kɛnɛ kɔn mëë la na lɛr yɛ wuni thilɛ kɔn, we have no choice. Ɛn ɛ tɛ mi ɛn general ta̱a̱ ko̱o̱r. So mi ɛn Nuäär jek piny kɛn ja̱ŋ la ca bar kɛl dee näk ni Nuäär mi ca jiök ram kɛl näk ram kɛl dee näk ni puɔ̱ny Nuäär cɛ dee ja̱ŋ päl. Köömɛ wa go̱r kui̱ ram näk na mi cäŋ na jiɛk kɛn ciaŋ jiɛk näk ɛmɛ gaat mɛ ŋa̱t. So jɛn ɣöö ci raar a lɛ nɔn ɣöö cä Nuääri cä kɛ lo̱k forever. Bä wä te mi ji̱ juɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö thilɛ lo̱k mi leny ɣöö dee dämuɔl lo̱k ɛmɛ mi dee näk. Ram mi dɔ̱diɛn bi guic lia̱a̱. Ci community Nuääri kɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ into maximum. So nɛy dee tɔ̱tɔ̱ cakɛ dee päl kä nɛy dee tɔ̱tɔ̱ bä. Thilɛ solution dɔ̱ŋ yɛ mɛn cia nɛn kä Wäl Nyɛk mi kɛn kɔn yiëë wee ka̱n kɛ näk thilɛ gua̱a̱p na wä ja̱a̱ŋ cäŋ wa gua̱n ŋɛn tɛɛ wä na wa ja̱a̱ŋ go̱r gua̱a̱r diɛn dee kɛn na wä ŋak. Cua ja̱a̱ŋ go̱r kɔn ti kɔn a thum ni nɛy bia ja̱a̱ŋ kulɛ wä jek. So thilɛ cɔc bi dhil yiëë ni kɔn kärɔ ci mëë cɛ lat yɛ. Ɛ jɛn ɣöö banɛ yiëëth kärɔ kɛn ɣöö banɛ rɔ submit ci mɛn ci kɛn lat kɔn ba kɔn yu yak ja̱a̱ŋ ci ta̱a̱n wi̱c kɛn kɛ jɛ. Ɛ kɛn rɛw tin banɛ choose. Mi lo̱k kɔn yak kui̱ lät kɔn i̱ ɣöö na ca yak kä bi kɔn dhil yiëëth kärɔ. Yɔn ya kal yɛn kulɛ däk ɛ te mi kɛ däk ci cuɔ̱ɔ̱ŋdan cɛ kɔn kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ bi kɔn luäk kɛ ɣöö tekɛ te diɛn ɛ mɛc. Mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn luäk i̱ lia̱a̱ di̱t kɛ ɛ ca ɣä töl ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ba kulɛ wä jek ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ kulɛ wä surrender banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ kulɛ jek. Mɛn dɔ̱diɛn ruac mi ca lat ɛ wut in di̱i̱t, wut in di̱i̱t ɛmɔ kua ciöt ɛ lɛ kui̱c wut mi wut a kɔn ji̱ mac wut. So mi wut in di̱i̱t cä ciöt ɛ kui̱ kɛn ciöt ɛ lat kä gua̱a̱n jiäk ɛ thi̱n kä video mi tëë gua̱a̱c cɛ wä lat thi̱n, I don't know, but cä jiäŋ gua̱a̱c cɛ jɛn ca record. Ruacɛ wut mi jäl kɛ ka̱a̱k ni tɔ̱ɔ̱c mi dɛ ka̱a̱k ni police South Sudan dan. Cɛ lar ɛn ɣän kɔn nɛy tin ga cual ga jaak ti. Riɛk Macar cɛ diac jiɛn ni thɔŋ bɛ kɔn mi nöŋ riɛk, bɛ kɔn mi nöŋ lia̱a̱. Kä bɛny dhɔriɛn ni Bɛtiɛw bɛny jɛ piny. Mi tëë ko̱r ŋu cɛ yiëëth kɛ ji̱ Bɛtiɛw kɛ ŋa̱t kä ji̱ Bɛtiɛw thiëëk kɛ Bɛr Dhɛl. Ŋu cɛ yiëëth kɛ kui̱c mi. Alan tëë kɛ riɛn lan a lɛr yɛn i̱ ciaŋ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gɔaa ni ɣöö lat mi ŋäci. Kä ɣöö bi ben deceive na, kä ɣöö deception mi wa lɔ̱ŋ ŋa̱c run ci thuɔ̱k. So rɛw bikɛ tuɔɔk ji̱ mi nhiam ɣöö bi tekɛ lam kä Kuoth Nhial kä ɣöö na ci na moc kɛ riɛk jiɛn i̱ kual bɛ lam i̱ bɛ lɔ̱ŋ. Kä cua thɔl lam kɛ lam in di̱i̱t ba ŋɔ̱k mɛ ciök ala jäl jiɛn kɛ bapdɛ kä ɣöö ji̱ ram i̱ kun a lɛ ben ka̱m. Ɛn ɣöö cam dɔ̱ jiath gɔaa. Lam mɔ ja̱ thi̱n mäni kɛnɛ ila lɛ tɔ ci dɔ̱ bi̱i̱ ko̱ ŋi̱i̱c jɛ gɔaa nɛy ti ruac kɛn diaal kɛn diɛɛn kɔn ŋäc kɛnɛ mɛ na̱k kɛ na ɛ nuɔɔr. But mɛ lat latdiɛn ca ka̱m kɛ ɣöö bia nuɔɔr bia ɣä ka̱m ba yɛ moc kɛ jɔw. La raan bä ŋɛɛ jɛ kac in lat ɛmɔ. Bä ben deceive na ci mëë bä thɔl mëëdan ŋɛɛ jɛ dɔ̱ jiath mɔ puc ba raan dhil lam kɛ duundɛ ɣöö kä wa̱a̱ ɣam bi nɛy cu jiɛɛk kɛɛl kɔn kɛ. Ci ta̱a̱ ca yuɔr piny ɔ nhial ci cɛŋ jiɛɛk. So kɛn nɛy tɔ̱ bikɛ ben yar kɔn kɛ kɛ kɛɛl. Ala wut a di̱i̱t ɛmɔ tëë riɛn bä ku loc kɛ jɛ jɛn cɛ lar ni ɣöö Riɛk Macar raan Bɛtiɛw cɛ dee ben. Dee kɔn ben nɛ kɔn gaa ja̱a̱ŋ run. Yɛn thia̱a̱ŋ. Dee yɛ rɔ dhil woc kɔɔr. Dee yɛ rɔ luäk. Mɛn dɔ̱diɛn jɛn tëëkɛ background Riɛk Macar ŋäcɛ jɛ Riɛk Macar mëëdan cɛ kɔak wi̱i̱ cɛ kɔn ka̱n ca jiök ŋut wi̱i̱ jɛn ɛ kɛn ŋa̱t cu ka̱n pɔk kɛn ca ku lɛl gɔl wi̱i̱ wɛrɛ dɔɔr cu wɛrɛ dɔɔr ni kɛ bärɔw. Kä cu ŋut wi̱i̱ cu yuɔr ɛ piny. Nɔmɔ dee lar ni wee kac cäŋ mëë yɛn te thi̱n. Kä yɛn wun di̱t yɛn tɔ̱tɔ̱ mi kui̱ yɛn naan ŋi̱i̱c kɛ kac yɛn gua̱n nath. So bɛ kulɛ gɔaa di ko̱o̱r ruacdu mɛn daan dee liŋ dee wee dɔ̱ ji̱ ram mi di̱i̱t thuɔ̱k wee ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci wee kac ko̱o̱r ci ja̱a̱ŋ ci kɛn jur kɛ yio̱w ci yio̱w ci kɛn thuɔ̱kdu kɛn run ku tin dee luɔth tin dee lat thuɔ̱k i̱ kɛn kɛ woc. So Riɛk Macar tiɛ mi dee lar ɛ kac kɛ ala mɛn nhiam Riɛk Macar ram mi ci gɔ̱a̱r. Mi ci gɔ̱a̱r rɔ liŋ li̱eth in gua̱a̱m mi ci mɛn cɛ gɔ̱r cɛ liŋ, in fact. A jiɛn a kulɛ tiam PhD ni ŋuan in gɔ̱r kä Africa. Ko̱ cɛ mɛn cɛ gɔ̱r cɛ liŋ kä gɔ̱r yɛ rɔɔl mi lat kɛ ŋuɔ̱t thi̱n ti thuɔ̱k mi cɔal i̱ British ala United Kingdom. So thil ram ci ben a rɔɔl ɛmɛ mi dee thil dignity mi ci ben a ci gɔ̱a̱r ala academic student mi ben gɔ̱a̱r rɔɔl ɛmɛ mi dee thil dignity. Kä dhɛ thil respect. Jɛn ko̱ tëëk luth ɛ cäŋ raan luaak Kuɔth cɛ kua wi̱i̱ cɛ kɛ dee ŋa̱r ŋa̱r ko̱ jɛn ɛ kuäär. Ŋäc jɛ gɔaa nɛ diaal ram mi la ci ta̱a̱ ram mi la ŋuk kɛn diaal nɛ tɔ̱ kɛn kula nɛ tɔ̱ tin dee bo̱o̱t tin dee bi kula nhɔk tin ba kula fap bɛ kula fap lar kɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö gua̱a̱ mɔ dee riɛk dee wi̱i̱ luɔth. Kä a wi̱i̱ cɛn yɛr ko̱ cɛn thiɛŋ lo̱k thiɛŋ kɛ faat Gaa-jaak mi kula jɛl a Gaa-jaak nhiam min kula kɛ̈ɛ̈w. So mi nyuɔ̱n ɣöö dee gaat Kiir bä dee kɔr ni luk mi duɔl lar ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ lɛn dee ji̱ kɛny diaal dee kɔr mi wä na kä ɣöö liŋ naar kä ɣöö dämandan di̱i̱t mi duɔl nhɔk. Cɛ kuak dee ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ nyɔk kuak tin kula mut wi̱i̱ ɣöö dan ɛ duŋ nuɔ ɛ duŋ ji̱ kɛny diaal mi cɛ yar. Wɛr ɛ puɔ̱k dee dɔɔr kä kueth kä kueth ɛ na kä yɛk ɛ mun ni ɣä. Dee jɔɔc gɔaa ni ɣöö ji̱ kɛny diaal dee jiɛn kɔr ni ŋɛ cɛŋ mɔ ɛ kac. Kä dee liŋ alɔŋ history nɔmɔ ni ɣöö ci riɛk ci nɛmɛ lɛl ni mëë da̱r ɛ ji̱ kɛny mi di̱i̱t mëë nɔmɔ kä mut wi̱i̱ ɣöö dan ci simple mi dee raan lat ɛ ba kui̱c ɛ bi lat wut in dan kä rɔaadɛ. Nɔmɔ nyoth ɛ gua̱n di̱i̱t dan kac in kac ci wä ni ta̱a̱ kä ɣöö bi na wä kui̱c mi kɛ yio̱w riaak ka̱m kɛ kä ɣöö na wa näk ɛ ja̱a̱ŋ bat bikɛ yio̱wkiɛn ka̱n bi gaatkiɛn survive kɛ kɛ ɛ jɛn ci wä lɔcdiɛn lat kɛn ti cɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Riɛt cɛ lar ni ɣöö kɔn ji̱ mac wut diaal. Mɛ ci nɛy wä kä ŋa̱t ɛmɔ ta̱mɛ ci ro̱o̱l a cɛ kɔc a thɛy thilɛ ko̱r te thi̱n. A thuɔ̱k thilɛ ko̱r. Kä cua car ni ɣöö thilɛ ni ko̱r mi dee ben. Bi ko̱r ben. Tɔ̱ wä ni kɔn. Mɛn tɔ̱ wä kɔn ɣöö ŋa̱c jɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn strategy ni ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi wä kɔn ɣöö lɛl jiɛk at one bi kɛn lo̱k kɛn diaal bi kɔn kɛ cieŋ tutur kɛn diaal guäthkiɛn diaal. So bɛ jɔɔc kɔn ko̱r in bi luaŋ. Ɛ la nɛy ti ci rɔ a luɛr kɔn ti ci a lar ɛ kɔn nɛ Salva Kiir canɛ ka pal ni gua̱a̱th. Bikɛ te la lɔr kɛ math. Ban nɛy ti kulɛ näk i̱ yɔn ci kɔn nɛy ti näk banɛ wä ben cieŋ kɛn banɛ kɛ wä moc yɛ mi ba bi dɔp mi ŋa̱c kɛ bi kɛn lo̱k i̱ yɔc kɛn yɛ lo̱k bi kum i̱ yiëth ɣä ya nɛy ti cakɛ silent. Bakɛ nyɔk ɛ näk bä kɛ ta̱a̱n lɛl ŋa̱t. Ɛ jɛn ta̱a̱ jäl ko̱r ja̱a̱n la ko̱r ja̱a̱n ɛmɛ cɛ go̱r ram mi lar ɛ Salva Kiir Mayardit wee yɛ kiɛ ram ti wi̱cdɛ kɛ kum mi lual. Go̱r ram mi nuɔ̱ɔ̱r kɛ liw mi cakɛ nuɔ̱ɔ̱r ba dhil näk ɛn gua̱a̱th bi kɛn moc kɛ cua. Kä in muɔ̱ɔ̱th kɛ ɣöö lat kɛ 91 yɛn Gaa-jaak cua pär wec ɛn ɣöö 91 mëëdan nɛy tëë näk na lɔ̱ŋ kɛ yɛn. Nɛy tëë näk ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ cua pär wec ɛn ɔmɔ wi̱i̱dun kɛ ɣöö 91 ala ko̱r ɛmɛ di̱i̱t tuɔɔk ji̱ Gaa-jaak. Nɛy tëë ci dic näk ɛlɔ̱ŋ ti tëë nɛy ti ŋuan ti cɔw kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔn kɔn Gaa-jaak. Kä ram mi ti tɛr mi tɛr tɔ̱ kɛ run ŋuan kä bɛ bi nyɔk loc thi̱n cɛ gua̱n tɛɛr in näk ɛ cɛ dee päl. An tɛɛ kɔn tɔ̱ wun kɔn. Cuanɛ car ɛ gɔaa ni wä ci liaam ɛ cɛ bo̱o̱k köö ɛ cäŋ ci kɔn ku yurä kɛn Salva Kiir ɛ pa̱a̱th kä pal kɔn ɛ mɛn ilo̱l gat kuɔth ɛ lar köö cɛ go̱o̱r in te diaal tɔ̱ ba pal bi duɔth thuɔ̱k. Duŋ go̱o̱r kɛn ɣöö ba pal bi duɔth thuɔ̱k. Salva yurä kä mëë ca yurä kä muɔrɔl i̱ di̱i̱t ɛ a lat nuɔɔrä. So cɛ duŋ 91 cɛ dee luɔc köö dee ŋa̱c kuäär jek ɛ nuɔɔrä. Duŋ 91 luɔc jɛ jɔkni kɛ ɣöö ba nuɔɔr ba dhil näk. Ba dhil näk ni kɛ ca bi revenge mi dɔ̱diɛn käm kɛn ɛ cäŋ käm kɛn kɔn kuak diaal mɛ ɣɔɔkiɛn. No, ba dhil ka̱n human life ci mëë ci nɛy tëë ci kɛn kɛ näk. Duŋ 91, mi ci jɛn ɛ la̱t kɛn jɛn duŋ election ɛ kɛ ɣöö riɛk rɔ ben cuŋ. So ca duŋ 91 ci Salva Kiir dee nyɛl ɛn ɣöö riɛk i̱ cɛ päl kɛn ɛ gua̱th ŋuan. Nyɛlɛ ni kɛ ɣöö jɛn min ba la̱t ko̱r. Jɛn ko̱r in te lɔcdiɛn lät kɛn. Mɛn dɔ̱diɛn cɛ diaal biɛr kä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r la ruac ci ji̱n wut di̱i̱r mɛ cɛ diaal biɛr nuɔ̱ɔ̱r la ruac rɛk ɛ ben ɛ kuäär. Mɛ ji̱n bä mɛ ti̱i̱ kɛ guɔ̱rɔ, ti̱i̱ kɛ guɔ̱rɔ ni kɛ ɣöö dee ji̱n ɛ kuäär. Ci guɔ̱r cɛŋ bi luk ni kɔr ja̱a̱n ɛ kɛn i̱ ciaŋ kɛ ɣöö mi luk ni kɔr nath ci rɔ dee rɔ nak i̱ muɔc ji̱ guɔ̱r kɛ ɣöö ba i̱ guic ɛ la ram mi te guɔ̱r kä la̱a̱t ji̱ ɛ ka̱n ci ram mi thil guɔ̱r wukädɛ. Dee ŋuɛ̈n ɣöö dee ji̱n i̱ jundi kɛ ɣöö dee i̱ lar guɔ̱r ti thil mɛ bä lɛɛl kɛ ti thil ɛ luɔt thi̱n. Jakä ɛ ga̱a̱r tiɛɛni bɛ kul lɛɛr ŋu ma ŋuɛ̈n a ta̱a̱ la jundi ben wi̱i̱ a po̱c kɛ bä wä tɛ gɛ̈r gɛ̈r kɛ gua̱r wa̱a̱ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n lat ti cɛn dee rɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ thilɛ power. So in symbol mi kam ji̱ ji̱n kuäär kä ca i̱ luth ŋuɛ̈n ɣöö dee resign mi ji̱ ram pɛl. Kɛ ba i̱ nyuɔth ɛ ji̱n kuäär ɛn nɔmɔ ni ca ruacdɛ liŋ. Mɛ jäl kɛ jakä ni jɛ mɔ cɛ ci gat tɔt mɛ ciaŋ kɛ jiɛk ɛ nɛy ti ci ta̱a̱ kuäär. Ɛn ɣöö la riɛk ɛ ben ɛ kuäär cɛ diaal duer mɛn dɔ̱diɛn mɛn lät thiäŋ ci kɛn lät la pa̱nykiɛn la kɔn ka cɔl thiäŋ ɛ tämɛ. Lat jɛ la ɣöö kɛ nuɔɔrä ŋäc kɛn ɛ kɔn thiäŋ kɔn nuɔɔrä. So cäŋ i̱ nuɔɔr diaal thia̱a̱c ci nɛy rɔ dee mat kɔɔriɛn kɛ ɣöö ni lat kɛ mɛ ɛ mi bi luny jɔk cɛŋ kɛl. Thiäŋ ɛ nɛy ri Kuoth ka̱m la̱th nɛ lɔcdiɛn thiäŋ bar ɛn ɣöö nɛmɛ wuni yɛn Gaa-jaak gaŋ ro̱o̱dun kɛ jɛ ba riɛk. Cɛ kam bi ji̱n ko̱ ti ram kɛl la lɛl ji̱ nath mɛ bɛ kɛn bi mɛ lɛr ɔ bɛ ŋa̱c ni ɣä rik ti la tuɔɔk ti. Mëëdan tëë riɛk i̱ kɔn tuɔɔk kä mɛn cɔal ŋa̱t kä ŋuan ɣɔk kol tuɔɔk kä yiër kɛ 2007 mi ci 2007. Mi ci 2006. Mëë ba na nak piny jɛpɛ kä ŋɔɔr. Ti wut kɛl mi na jiök wun ɛn wut mi gök cɛ na jiök ɛn cɛ guic ci wecɛ thiak. Dee kɔn jiɛn cua kuethni. Cua kuethni a jiök ni i̱ dual jɛpɛ dee bä ni rɔɔl mɛ kɛ jiɛn i̱ kuacɛ dee jɛpɛ cop guam. Jɛn first time. Cu ram mi cu wut kɛl mi pɛl pɛl cu ɣöth ni kɛn thiaŋ mi ɣɔɔk nyɔŋ cu wä. Cu wä thiaŋ cu bin thiaŋ thok ruɔk ŋa̱t kueth kɛ ni dual ni dual bakä. Mëë kun a wä gel mëë cɛ kun näk kɛ nath kä yɛ ɣɔk naŋ. So la tiɛn ram mi la Kuoth a lɛr wä nɛy ti cikɛ bath kä riɛk ɛ wä bäni wä rɔɔd thi̱n thiaŋ ci Kuoth woc ni kɛ ji̱ rikä. Köö mɛ guic kɛn mɔ kɔn nuɔɔr wuni kɔn ɛ ja̱ŋ mɔ go̱o̱r ni ɣöö bɛ kɔn mɛ cieŋ jiäk. Thiäŋ ci ɣöö cik ca nyaadiɛn kuɛn Riɛk Macar a kual yɛn i̱ politician lat guɛy ti thil luɔɔnɛ i̱ thiäŋ i̱ ɣöö ŋa̱t i̱ la Riɛk Macar thil gua̱a̱k kɛn kuɛn thi̱n. Mi gaŋ jɛ kɛ cɛ nyiɛ nyɛr kuɛn kɔn diaal dee kɔn gaŋ kɔn nuɔɔr diaal. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th thiek ciek thi̱n mi kuɛn. Riɛk Macar thia̱a̱ŋ cikɛ jiäkni jɛ gɔaa ni ɣöö mɛ la̱tkɛ Riɛk Macar jɛn bia thuɔɔk bi nuɔɔr luäk. But mɛ la̱tkɛ mɛ wut yal Salva Kiir Mayardit thilɛ thuɔ̱k ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ development kä thilɛ security mi gaŋ naar näk naar. Ɛn bɛ lar thiecni ti yɛn nɛy tin guic jɛ thuɔ̱k. La Riɛk Macar ca puɔ̱ny ya kɛp ca yiɛn kɛ ɣöö ji̱ ram min criminal lat kɛ nak na kui̱r ŋun nak na ɣɔn kɛ kui̱ ram ci kɛp ji̱ raan ci ji̱n gua̱n di̱i̱n daan. Gua̱n dui̱r kɛ mi a ka̱m i̱ ci kɛp ti tet kɛ du di lɛ jiɛn ben jɛ kut wi̱i̱ na näk ni thɔŋ mi i̱ köö lat kɛn ciötdɛ. Mi thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ni ɛ göl kä nɛy ti. Ɛ duŋ Nathir kua lat ɛ riɛk kua kɛp kɛ duŋ Nathir. Ɛŋu lɛl duŋ Pangak ben tuɔɔk tok? Ɛŋu lɛl ja̱a̱ŋ wä näk na rɛy lɔɔk ɛmɔ? Ɛŋu lɛl wä näk na kä ŋa̱t ko̱r ɛ dan ja̱a̱ŋ tëë jiɛn tëë ba kulɛ wä mak ka biɛm nɔ kɛ cikɛn ɣɔk cikɛn ɣɔn wä ɣɔk pɛy ni ro̱l nɔ kala. Ɛŋu nak na jum ɛ a riɛk kɛp ɛ a la̱th sijin so ɛ kac. Yɛn mi cia dual ri̱cnikun kɛ ɣöö ca yɛ däk kɛ politic. Cɛ gɔaa ni ɣöö di ben ku guɛy lɛ bɛ lat gaatku. Ji̱n mi ca yɛ puɔ̱t ri̱cdu cia bi bɛ min liak ni ram mi ci kulɛ puɔ̱t mi ji̱n wut thuɔ̱k kui̱ rɛ bɛ liak gaatku ram mɛ cɛ mɛ puɔ̱t ɛ kui̱ rɛ bɛ liak ram mɛ wut mi gɔaa lɔ̱ŋ. La jiöni gaatku ŋak kɛ ɣöö cia nɛn ɣöö cä ko̱r ɛ thɔl. Ɛ gaatkɛ kɛ ci cua ko̱r yɛn thɔl cɛ. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn dhɔl kɔn ji̱ gɔal ŋak. Ta̱yɛ ko̱r nyieenyɛ gaat kä bi mɛn kɛ com kä ɣöö nyieenyɛ mɛn kɛ mi luäŋ yɛn ko̱r yɛn. Ɛ kɔn diaal ca puɔt. Mi ji̱n wut mi te lɔcdɛ thi̱n a ji̱n wɛɛth. Kui̱ yɛ lɛ ben yɛn nɛy ri dual kɛ ja̱a̱ŋ kui̱ yɛ lɛ ben ŋi̱eec na kɛ ɣöö canɛ dual bä kɛ dual i̱ dual kɛ nɛy. Nɔmɔ cia pual kɛ nɛy lɔ̱ŋ ɛn tämɛ pek ram ci yɛ kuɛth mɛ gat mi tɔt mi diaal gatdun mi diaal pek ran kä yɛ. Kɛ ɣöö ci yɛn nɛy pual pual nɛy ri dual ri ni kiɛn ku kɛn a gaar kiɛn lɛ ben ŋi̱eec kɛ ɣöö dual bä yɛ yakä ci ta̱a̱ yakä nɛy cɛn kɛl gaar nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä guic nɛy gaar kiɛn ci kɛn nɛy bi luäŋ ɛ yak ci yak ɛ ca yak jɛ mɔ. Ku nɛy lɛ ɣɔn ɛn ɣöö woc nɛy rɔ yiëëdɛ kä. No̱ŋ yɛn nɛy dup ti cär ti jiäk ti cia lath wi̱i̱dun ba ran mi ŋäth i̱ dɔɔr ram mi di̱i̱t i̱ dɔɔr lat mi thuɔ̱k kä lät ni kä gulɛ pɛl ni na li̱th. Bi ben kac ni na kac. So ɛn dee lar ɛn ɣöö ji̱n wut ɛn da̱a̱n ci ruac, mɛn ci lat ruac mi jiääk. Ruac mi jiääk cu cɛ dɔ̱ lɛt ni ti kɔw lɛt ni ti jiäk ɛ nyɔk bä ɛ Riɛk Macar ɛmɛ. Ti ɛ guäth ŋuan la kɛn ɛ thi̱n ti la duac kɛ ni ɛ mac. Ala election lɛt yɛn ɛmɔ yɛn ɛ lo̱l gat kuɔth kɛ ni ri kɔ̱kiɛn cɛ wä pa̱a̱th. Thilɛ mi a thin ɛn kɛl jɛn wa mi lat kɛn ti kɔ̱kiɛn jakä ni delegate ni jɛ international community. Kɛn jɛ Africa Union. Lat kɛn ni ɣöö bi na tekɛ mal ruɔ̱n ki̱n wäl bädäk jɛn ba lat ɔ la mal. Mal ruɔ̱n ki̱n wäl bädäk Riɛk Macar ni thi̱n ɛ luɔ̱nydɛ. Thilɛ mi rɔ diɛn jɛ la pɛth agenda ni ɣöö Riɛk luɔ̱ny kɛ ba mal ba ben implement ba ben la lɛt. Ba security arrangement kul lat. Ɛn ɣöö lat Salva Kiir ɛ election ci business kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c jɛ cɛ bi succeed nɔmɔ ruac baaŋ ruac ni ruac jɛ cɛ jɔak ni Salva ca riɛt dee riet cɛ mɛ la kɔn Gäräŋ ɛ nɛn ɛ gua̱a̱ nööŋ jɛ ŋa̱t ci dee guic a liɛŋä. Kɛ ɣöö guic jɛ ci niw ɛ ni mi ku liŋ ni ɣöö go̱o̱r ni history mi ɛ lat back. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c ram mi ɛ li̱w already. Ɛ jɛn cikɛ Salva Kiir Mayardit ruac jɛ la jɔak ca riɛt ya ri̱t ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn lat ɛ election ca la yio̱k ni jɛ election thin a gɔaa, loc Riɛk Macar. Kɛ ɣöö jɛ ram ŋa̱ckɛ ba cuŋ kɛ. Jɛn kula te ɣöö wee mi lat election wa mi lat ni ɣöö la mal ruɔ̱n ki̱n ti jɛrɛ wi̱cdɛ wäl bädäk.